Yuh subscribe yet? Really, I think about this, yuh know. Really waan tek things to the next level. Well, I feel the same way about you. Like, I like you a lot. It's been a while since we get to do something like this because, well, mi have a bredda, yuh know mi bredda. Yeah. Him nuh really. What happen? Him overprotective? Well, overprotective is an understatement. Him nuh happy fi see mi wid somebody like him. Mi nuh know how him a go react to this. But we can work on it, and then we cross the bridge when we reach it. Well, we don't want to focus on your brother. We just focus on each other. We like you. You like me. Right. We just want to be on you. Focus on each other. But think about your brother. Mi nah think about him, but mi a tell yuh, mi can't even find words to explain the situation me and my brother now. Like, honestly, mi brother, him nah go tek this. Alright, mi couldn't talk about that then. Yeah. Mi couldn't talk about it. Just think about right now. Take it one step at a time. Okay, we can do that. So what we do later? What you have in mind? Come over. Mi woulda want fi come over, but then mi bredda a go ask mi weh mi a go, and then mi forget. Mi a tell yuh, alright, sure, mi can come over. But if mi don't come, yuh know why. Yes. Alright. Come over by house. Can spend a little time with each other. Yuh go cook? Yuh have to. Sure. We can cook some curry chicken. Or some mackerel. We can cook some mackerel. Alright. Michael! Michael! Yo! Come in, mi woulda talk to yuh. Wah gwaan, bredda? Ah, gwaan, bredda-in-law. Everything good? Yeah, man, so far so good, man. Mi deh, man, mi deh, mi deh, yuh know. Everything good? Everything good, man. But it's like, Yanji a talk, nuh so? How serious? Mi and her talk, like, mi like her, she like mi. We get fi know each other. What happen? So, unu have, like, unu do certain things already? No, why not? Because mi nuh want yuh use mi likkle sister, bro. Dat mi a talk bout. Because what mi seh, what mi mean by dat? Yuh understand the circumstances of which this thing is, this conversation is based on? First thing, eh? No disrespect, but why yuh even ask mi if mi and her do nothing? So hold on, yuh feel seh mi nuh have the right fi ask yuh dat? Well, eh? I not even say yuh have the right, it's just that. It weird. What dem? Yuh get mi a seh? Michael, Michael, wah yuh really a try fi tell mi seh? Yuh a call mi seh mi weird? Yuh know how dat disrespectful fi yuh a tell mi seh mi weird when mi only ting mi deh yah fi is fi di, mi concern bout my sister. Yuh a get it wrong. Mi nah seh yuh weird, mi just think it kinda weird seh yuh a go just, because yuh just call mi out a mi house and a seh if mi and yuh sister a do nothing. Mi and yuh sister. Yeah, because mi waan know if unu serious or not, because nobody can ramp wid mi sister. Nobody can go a road and seh, bwoy, mi use a gyal yah, mi this a gyal yah, this a. But mi woulda never do something like dat. Wah yuh mean seh, how mi know dat? How mi a go know dat bout yuh? Eh? 1 month down di line now, yuh and she have a argument and that's it. Yuh cut off mi sister, block her and all these things, and a call her dirty gyal and something deh. Yuh don't know nobody style mi sister, yuh know. Bredda, dat mi a talk bout, yuh know. Yuh a go too far. Mi a go too far? How far mi a go? Bredda, mi woulda never do dat to yuh sister. Mi like yuh sister. Mi and her a talk, mi a get to know her. Yo, and like her. Wah yuh mean, and like her? And do her, and do everything weh yuh seh yuh a deal wid. Dat mi a tell yuh. Cause mi nuh trust yuh. Cause yuh see friend dem weh yuh par wid, dat is di next ting too. Be a bike and a ride up and a drink rum and a smoke and a roll up in di pa. Yo, leave mi sister alone. First ting, mi nuh smoke. Yeah. Yuh see mi, yuh see, because mi and yuh sister a talk, and mi nuh waan disrespect yuh. Yeah. Disrespect mi? A wah di disrespect, yuh know mi? Let mi just stop it right deh so. Mi like yuh sister, mi nah do nothing fi hurt yuh sister. Yo, yuh hear mi seh? And like her, and love her. Mi can't do dat. Delete her. Yuh can't do dat. Yuh see, yuh nuh waan mi hurt yuh sister, and den yuh a come tell mi seh fi block her number. How dat mek sense? Wah yuh really a seh? Wah yuh really a try tell mi seh? Bredda, mi nuh inna no argument wid yuh. Mi think di best ting fi mi do, a just gwaan inna di house. Gwaan inna di house? Yo, mi tell yuh. Babe, get mi outside. Babe. No, sir. Yuh calling mi seh yuh waan see mi, but look like yuh nuh happy fi see mi. Mi nuh think tings gon work out between mi and her. What? Mi think tings between mi and yuh fi stop. So di last time when mi see yuh, everything did alright, right? Right? Yeah. So now out of di blue, yuh a seh tings nah go work out. Why? Mi just feel seh wi did have something good, but mi feel seh mi waan move on. Listen, if yuh have something fi seh to mi, just seh it, cause dis nuh mek no sense. Like, yuh just wake up and feel like dis. I'm a bredda, yuh know. Mi never seh dat. So weh dis a come from? Just dat I think. Mi nuh like it. Michael, look. Babe, just look pon mi, mi a talk to yuh. Wah yuh mean? Hello? Just understand. Why inna dis, yuh didn't even talk to mi, just a tell mi seh it nah go work out. Why it nah go work out? Everything weh wi have did good, yuh just a tell mi bout it nah go work out. Dis too sudden. Cause mi just a think and just. So a mi a di problem? No, nothing nuh wrong wid yuh. So a mi bredda a di problem. Yuh nuh haffi hide it, yuh know, cause him do dis before, yuh know. Talk to mi now. Babe. What? Like yuh. Love yuh. But? Tings. It a go work out. Listen, mi know seh a mi bredda. Mi a go go down and mi a go talk to him. This a go work. Mi a go mek it, listen to mi. Mi a go mek it work. And who yuh fi just a tap up because mi bredda come to yuh? Weh him seh to yuh? Talk to mi now. Just do weh yuh haffi do. If yuh nuh talk to mi, how wi a go fix it? Yuh cyaan walk away from this just because a mi bredda. And a mi bredda owe yuh, nuh, and mi owe yuh something, and mi a tell yuh seh mi a go mek it work. Yuh want it fi work? Yeah, but I want it fi work, but. Good, no but. Mi a go talk to mi bredda, 'cause mi know seh him have something fi do wid this. And mi a come back come see yuh when mi finish. Gi mi a hug. And mi a talk to yuh, sit down inna di corner and nah listen to weh mi a tell yuh seh. Weh yuh want? Mi come to yuh and mi ask yuh weh yuh seh to Michael. Tell mi weh yuh, just tell mi weh yuh seh to him. 'Cause mi a come from round di spot him deh and him nah talk to mi. Mi know seh a yuh do something. Sis, Jay, why yuh a come at mi bout Michael, Michael? Michael a dirty bwoy, yuh know. Mi tell yuh something, man. Mi want fi go inna yuh house. Weh yuh key? Yuh have a key? Yuh nuh have one key? Yes, but di lock inna yuh house. Mi nah let yuh in, yuh know. Mi nah let yuh in. Yuh see mi pull di door and go in, mi a lock it back. 'Cause mi nah let yuh in, yuh too. A be a joke, a joke and laugh. Mek mi tell yuh something. Yuh see, from a sister to a bredda, mi a go tell yuh, 'cause yuh still feel like mi a likkle pickney. I am not a child, yuh know. I am not a child. What that mean? Because yuh act like seh mi a baby. Everything weh mi do, yuh a watch over mi and dem something deh. Yuh haffi stop it. So that big bredda do fi likkle sister? But yuh a go too far, yuh nuh understand seh there are limits. Yuh a go too far, yuh cross di line. Yuh know nothing bout Michael? Yuh have a issue wid him. Yuh come to mi, yuh seh, "Sis, yuh know seh so and so," but yuh run gone to him. Yuh know, that a nuh fair place. Listen mi a seh. Yuh see, my place is to serve and protect my family, especially you. Serve and protect? Yes. And yuh a serve and protect? Yeah, mi a serve and protect. This is wrong. A foolishness yuh a do. There's no way yuh go to di bwoy go full up him head. Nuh full up him head. Mi ask him seh, weh him plan fi do, because at di end of di day, he's not a, Weh yuh seh to him? Mi seh at di end of di day, him nuh want nobody. And yuh feel like a did your place to do that? How yuh mean? So why yuh never come to mi first? Wah mek every time wi haffi go through this? This a di reason, 'cause every time wi talk, wi argue. So mi lack reasoning? No, nuh lack reasoning. If yuh did come to mi and seh, "Jay, yuh know seh mi feel a way bout him," and So why yuh argue wid mi now? Because yuh go to him pon yuh own, yuh nuh come to mi and seh nothing to mi. Mi nuh understand how yuh nuh understand weh mi a do fi yuh. 'Cause yuh nah do nothing good, so mi cyaan understand. Yuh haffi stop this. I am not a child no more. So yuh want fi get a heartbreak before yuh understand weh mi a do? Mek mi get di heartbreak. No, mi nah allow that. Mek mi get di heartbreak. Yuh mad? Eh? Something wrong wid yuh? Yuh lose it? Eh? Yuh want fi feel how heartbreak first and then yuh wish yuh never. Mi tell yuh something. Mi feel like mi nuh know how fi talk to yuh. It means if, yuh lack reasoning. Yuh nah understand seh weh yuh a do is wrong. That is why I have to go to di youth and tell him, ask him wah a gwaan. If him want feel afraid and feel like mi threaten him and all these things and Yuh threaten him? And thump him and then something deh. Him cyaan. Oh, yuh threaten him? Weh yuh lick mi for? Yuh hurt up mi anyway. Mi seh if yuh threaten him. Weh yuh lick mi for a while ago? A why yuh so angry? Why yuh so angry? Because yuh nuh know di devil. Weh mi seh, look, a look pon even weh yuh a wear. Wah wrong wid weh mi a wear? It is, Mi under 18? It is too revealing. All dem man dem want see yuh and carry inna bedroom and something deh. That's all dem want fi yuh. Why that deh pon your mind? That deh pon mi mind. Why that deh pon your mind? Mi come to yuh reason wid yuh bout something, yuh just nah get it, yuh nah understand, yuh just stuck up. Mi nah want mi that. Mi nah want mi it. Mek mi tell yuh weh mi a go do. Mi a go go back down a Michael and mi a go fix weh yuh do, 'cause mi actually like him. And mi nah mek him walk away from mi like weh yuh mek di other bwoy dem do. Mi a go fix it, yuh a go stay out here and rain a come up, it wet yuh up. That's what really a do to yuh big brother. Yo, Popeye. Wah gwaan, mi general? I hope think a police is out here, yuh know. Nah, man, yo, yuh bredrin, man. Oh, man. How mi nah see yuh? Bwoy, yuh know seh mi kinda tired, so mi just kinda lay low. Yuh know seh mi a tell yuh di truth. And I really, too, mi tired still. Mi a go be honest wid yuh. Mi deh pon di road and somebody seh, "Yo, yuh friend." Weh yuh a par wid every day. Mi? Yeah. Mi a tell yuh straight up, and yuh fi stop it still, yuh know. Him seh yuh a watch yuh sister. Weh yuh mean watch mi sister? And mek mi a tell yuh something, bird of a feather flock together, yuh see? And mi and yuh nah go flock inna dat deh. Listen to mi, I seh. No, listen. Yuh cyaan do dat. Dat is di point. Yuh cyaan deh watch yuh sister. Yuh haffi lef yuh sister fi man like mi or fi other man out a road. So yuh a like mi sister too? Mi like her. And when mi hear dat, mi haffi stay far. But, yeah, but hold on. Only thing mi a do a protect my sister from. From what? Yuh mean from hurt and heartache? Yuh know how heartache feel? Eh? So hold on, let mi ask yuh a question now. When yuh protect yuh sister from all a dat, right? And yuh sister tek up one a di worstest thing inna di earth. Him nah go tek up dat. Mi nah, a dat mi nah go allow. Right now, she, alright, see bwoy weh name Michael? Di same bwoy weh live up road weh as a part a di bwoy dem weh ride bike and rub out dem weed inna man. Yuh know how mi go? Yuh know dem people deh? Mi haffi all cut dat off. No, listen. Well, dat one deh right. Mi woulda protect him from dat one deh, 'cause weed inna hand is not a good time. But when yuh a protect yuh sister from a man like mi or a man like out a road, dem seh yuh gone wrong. So yuh still a talk bout man like a yuh. So a look yuh a look mi sister? Yuh nuh know yuh code already. Yuh nuh look yuh bredrin sister. And yuh bredrin fi deh wid yuh sister, 'cause yuh know yuh bredrin, yuh know mi a hardworking youth. No, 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 no yuh. Yuh a my bredrin, and mi know how yuh deal wid girl. No. And fi yuh style, yuh use dem and block dem and dem something deh. And then come to mi and sit down and we sit down and hold a beer and reason. Aye, yuh feel seh mi woulda really block yuh sister? Yes! Why? Because a so yuh stay inna yuh blood, inna yuh DNA. No, but when yuh watch yuh sister, yuh a go too far inna di book now. Alright, alright, hear wah gwaan. Since yuh a stuck pon mi a watch sister business, mi haffi go part ways if a so be di case. So really dat yuh... Oh, yuh mean, nuh dat haffi gwaan, 'cause yuh a disrespect mi. Come on, look how far mi a lef from a come link yuh. Yeah, because and yuh a come disrespect mi, yuh bredrin. No, mi nah disrespect yuh. Look pon it dat way. One bulla. Half a fi mi and half a fi yuh. So when yuh sister a bathe, yuh watch him too? No, no, one time yuh told. No, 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 mi nuh watch her. Yuh sure? What yuh mean? And mi sister bush inna di same house. That's it. Mi nuh, mi Alright, let mi ask yuh a question. Yuh know di real deep reason why mi and yuh cyaan really par? Mi see yuh do a thing one day, and mi, when dat somebody deh tell mi, mi kinda convinced. When time Marco did a walk go down di track wid yuh sister, yuh tell mi seh a mango yuh go pick. A really yuh sister yuh go down deh go watch? Yuh know? Yo, look come on. No, no, gwaan. Look come on. I see yuh. Gwaan. I see yuh. Gwaan. Yeah, yuh a nuh true friend. Why? Wah gwaan, bro? Weh yuh a go? Weh yuh a go? Weh yuh deh do? A pon di road mi a go and come back. Which part, which part pon di road yuh a go? A shop mi a go. So yuh nuh tell mi seh yuh a go a shop? Yuh just a barge out so. Mi ask yuh a question. Mi need fi tell yuh dat? Yuh fi tell mi weh yuh a go. Yuh nuh see amount a something a happen pon di road. Listen to mi. Girl a get missing and one bag a something. And a girl like a, look weh yuh a wear too. Wah happen to weh mi a wear? Dem a cut up, cut up something. Put on one pants. Yeah, no pants mi have on. No, dat a cut up, cut up jeans. Mi tell yuh dis now. Yuh a mi bredda, yuh cyaan tell mi weh fi do. Mi a mi own big woman, so gi mi di key, mi go a shop and come back. Weh yuh a go a shop go do? Mi a go buy something. Wah? Yuh know mi nuh understand. Tell mi, mek mi go out deh go buy. But mi nuh understand. Why yuh keep on a watch mi like seh mi and yuh dead? Yuh a mi bredda, yuh know. Yuh a mi bredda, mi a protect yuh from wah out deh. Yuh know wah inna di world? Yuh know wah out there? Mi a protect yuh. Yuh cyaan protect mi. Yuh cyaan. A wah mi a do den? So wait, when yuh dead and gone, night time when yuh a sleep, who out yah? So when time mi dead and gone, who a protect mi? Tell mi who. Yuh nuh worry bout dat. Listen, yuh nuh worry bout dat and talk bout dead and dem. Mi nuh need fi argue wid yuh. A shop mi a go. Yuh nuh suppose to watch out mi life. Yuh a mi bredda. Don't do dat. Mi nuh like it. Mek dis be di first and di last. Don't do it again. Mi a yuh bigger bredda. When mi talk, yuh fi listen. Mi nah go listen to yuh. Alright. Yuh hold mi and beat mi. Tell mi weh yuh a go, go a shop go buy. Tell mi go get it. Yuh hear wah mi seh? Pass di key, yuh know. Tell mi weh yuh a go get, mek mi get it. Mi a go pon di road either way, so mek mi just go get it. Mi a go pon di road, yuh nah stop mi today. Look here, give mi di key and build off a yuh foolishness. Mi nuh inna it wid yuh. Yuh nah tell mi weh yuh a get? Mi nuh need fi tell yuh dat. Alright, two a wi a go a shop, yuh know. Open it. Two a wi a go out deh. Yuh nah come wid mi, mi alone a go. Look. Two a wi a go out deh. Yuh feel seh yuh a go a road, go do all kinda sitten, and mi nuh know. Yuh see yuh girl, yuh nuh listen, yo. My youth, what kinda ting yuh a do, man? No, a mi sister. So mek yuh a deal wid yuh sister so? A like yuh like yuh sister? No, mi nuh like mi sister. Mi love mi sister. Love yuh sister, yuh a move like yuh and yuh sister inna relationship, youth. Mi haffi protect her. A she a last somebody mi have inna mi family weh mi seh, if mi dead, a she a go get dat. Memba seh a my father lef dat gi mi, yuh know. Yuh a overdo it though, cause yuh see from di other day mi mek fi tell yuh, yuh know. Yuh a overdo it, youth. Stop move like yuh and yuh sister deh. So yuh a do watch, yuh a watch mi, how mi a deal wid my sister? What? Yuh have feelings fi mi sister? Mi nuh have no feelings fi yuh sister. So yuh a worry bout how mi a deal wid my sister? But even if mi have feelings fi your sister, what happen? No, what yuh go do bout dat? Yuh definitely cyaan deh inna my family. So hold on. A yuh a choose fi your sister? Yuh definitely cyaan come. A mi a go tell her which man fi deh wid. So when yuh sister a do weh she fi do, weh yuh go do? How yuh go tek dat? How yuh go accept dat? Mi did tell yuh seh mi a tek nothing. Ah, youth, yuh a watch yuh sister too much, man. She a my responsibility. Weh yuh come yah so fah? Check mi come check yuh. Check mi fi what? What reason? So yuh nuh mi bredrin? Yuh nuh normally check mi dem time a day. What happen? So a so yuh a move now? Yuh know seh mi a watch yuh. Cause my sister a come out so yuh a come so. A watch yuh, yuh see mi? Check mi phone, mi don't even have yuh sister number. Weh yuh and mi sister inna? Mi and yuh sister nuh inna nothing, mi nuh have yuh sister phone number. Lef yah so. A normal pree. Mi hear inna di street, yuh know, mi a avoid deh, yuh know. Mi hear inna di street seh yuh a watch yuh pumps, yuh a watch yuh sister pumps. Anything yuh hear, yuh hold on pon dat. Anything yuh hear, yuh keep dat. Mi a avoid yuh, man. Alright, mi a watch yuh pumps. Mi a do it fi har own good. Nobody nah tell mi seh mi nuh fi keep my sister out a arms, yuh hear? Mi know my reason. Yeah, mosquito. General. Yo, wah gwaan? Yo, mi sorry fi reach so late, bro. Believe mi, but a true, mi have some stuff fi sort out inna di place. Oh, bag mi forward. Nah forward. Alright. Mek sure mi keep it clean, yuh know. Everything inna it, right? Yeah, man, everything inna it. So yuh look so like something a bother yuh. What happen to yuh? I tell yuh wah gwaan fi mi day, brother. It's like, sometimes some people don't understand about if yuh care about somebody. Yuh understand? Cause when yuh care about somebody, yuh want di best fi dem in all cases. See? And yeah. Only thing mi a seh is like, mi nuh want mi sister get hurt. And mi know yuh have a sister too, so mi nuh know if yuh understand wah mi a seh. Wah yuh a seh? Mi nuh want mi sister get hurt and, yeah man, it's like mi a try protect her, but people a seh, bwoy, mi a overprotect her and all these things, and, yuh know, mi feel like seh, bwoy, it's a case where it's like mi a watch it pumps and, yuh know seh a same exact thing mi a try explain to people, right, over di past 7 days. Brother, everybody a seh di same thing. So yuh understand mi a seh? Mi get wah yuh a seh. Yo, mi just, like, mi a protect mi sister from wah out deh. And nuh like seh mi a watch him or anything, yuh know. Yuh want di best fi her, bro. Yeah. But di people dem just, dem a tek it wrong way. Mi just nuh want mi sister go seh, alright, see dat youth dem nah no money. Mi nuh want ting go to dat youth deh. Or dat youth deh a go get weh him get and hurt him and cut. Yeah, so dat mi a try protect him and di people dem a seh bout mi a watch him and mi waan deh wid mi sister and dem ting deh, but dem nuh understand weh mi a come from. And mi love mi sister, yuh know. Cause only ting yuh want is di best fi yuh. Bredda, mi a tell yuh seh, yo, come like seh a just send mi round yah fi reason wid yuh. Eh? Bwoy, but yuh a gwaan. See, a look good ting. Cause mi know when sitten a bother yuh, yuh always come yah and run joke and dem ting deh. Yeah, man, yo, cause, yo, trust me, mi hate disappointment, bredda. So, yo, yuh a gwaan. Mi go fi reason more often, yuh know. Yeah. Cause mi a tell yuh seh mi, yo, mi never know seh somebody won't actually understand weh mi a seh. Same so mi feel, yo. Bredda, a mi seh mi sister soon forward, yuh know, so mi go. Oh, she, gwaan, mi a talk, gwaan, go mek sure seh she nah carry nobody or what. Nuh dat, bredda, yo. Just gwaan do it right. We talk, yeah. Yuh see, every bwoy, dat's why fi stay around people have di same mindset. Yuh see? Wah gwaan deh, wah gwaan deh? Yuh good? Mm-hmm. Weh mi seat deh? Yuh know we haffi come chat dis sitten, sitten, yuh know, man. Mi have a whole heap a mash up, mash up, mash up. Hi! Carry all melon fi we. Ah, Tio. Put it right yah so. Yes. Weh mix up now? Weh di mix up? Weh di mix up? Hurry up and tell mi, cause No, man. Even though rain soon fall, we nah go straight inna it. Yuh get yuh light bill already? Mi nah pay no light bill. So how yuh, wah mek yuh nah pay di light bill? Yuh get it? Yuh get it? Jasper, yuh nuh know seh mi thief light, mi nuh pay fi light. Oh, mi thief it. Yuh nuh know wah mi do. Yuh know seh yuh nuh no sense. Mi and yuh a friend from long time, yuh know, Jasper. And look how much time mi tell yuh seh mi thief light and yuh nah remember. Yuh nuh know seh di next door neighbour weh deh beside mi and yuh, dat deh somebody deh live deh so, mi live yah so, and yuh live over deh so. Yuh nuh know wah gwaan, yuh lucky. Yeah, a seh. Dat a Gladys weh live round di corner deh so? A who, mi thief light from him and him not even know a she one a pay fi it, cause mi don't like her. She tek mi man one time when mi and her used to go a school when we did inna 11th grade. So mi deh spite her back. No, sir. Mm-hmm. No, deh see it, man. Dat rough. Yuh know seh every man mi have, Gladys tek her, Gladys tek weh di man from mi. Every man mi have, every God Almighty man mi get inna mi life, Gladys tek dem. Mi nuh know weh she do fi tek dem weh from mi, but sake a Gladys, mi cyaan keep one man. Come to think about it, yuh know seh although Gladys a tek mi man dem, Gladys lef from over her yard and come a mi yard and deh beg mi mi food every day. And yuh know mi give it to her. But yuh know wah a gwaan do di next time when she come? I gwine corn it wid pepper and salt and gi her mek she nyam it. She too greedy and mi have her up fi how much years now fi tek all a mi man dem. Sake a she, mi cyaan own no man. A wah dis? It look like Gladys have something that mi don't have. Like how, Jasper, like how yuh and Gladys did deh one time. Yuh and her did deh. Mi did know, and mi nuh seh nothing to yuh, and yuh never tell mi. Yuh too wicked and lie, yuh seh mi and yuh a friend. Is another man tek weh Gladys from yuh. Cause Gladys a be deh chat seh yuh nah no use. A mi hear bout it. But mi know one sitten name arsenic. A nuh so it go. A never so it go. A mi first seh mi want a break. And so she start talk to di next man. A nuh she lef mi. A mi do di leffing. A mi first seh mi want one break. Yes, a lie she a tell pon mi. But yuh better mi. Lef our gyal is likkle bit deh. But Jasper, yuh know seh yuh nuh haffi fraid fi tell mi, yuh know. Yuh nuh haffi seh Gladys lef yuh because mi know one sitten name arsenic weh mi can tell yuh who sell it and yuh buy it and Gladys like dem something deh. Nothing nuh wrong yah so. As she talk, it seh something wrong wid him, mi nuh know. Mi and yuh a friend, we nuh See mi and yuh, mi yah? Eh? Natural herb. A nuh deh so yuh fi eat, a round yah so dem seh good fi di man dem. Yes, round yah so blend it and drink it. Melon skin, yuh never know. And di melon skin is mi a eat. But mi nah tell yuh no lie. Yuh see, Gladys have one secret fi mi. Lef Gladys outta dis. No, she have one secret fi mi, and that's why she always tek weh man dem weh mi have. Good melon deh. Yeah, man. Hi. Yuh a talk bout Gladys deh. Hold on deh, man. Mek mi gi yuh bigger story. Yuh see di same Gladys deh? Mi notice seh di sister, yuh see. Not di sister. Gladys two pickney dem. She have a bwoy and a girl. And di girl pickney, mi nah lie to yuh. Mi a man, she look damn good. And mi a tell yuh seh, every single when mi see di girl pickney, di bwoy catch up back a him. So till mi start now tek a observing look, and a notice seh di bwoy a watch him. A nuh seh mi a seh him a juke him, yuh know. But him a watch him hard. Di bwoy, mi see all a cuss man fi love him sister. All a bad mind man fi talk to him sister. Nuh want nobody talk to her. So mi seh, what kinda bredda dis yah? And she a big pickney, yuh know. Big pickney, seh. She inna her 20s deh. And she a run. Him don't know, man a look him and ting. But di bredda, a di bredda, mi seh, mi see di bredda back a him pee pee cluck cluck. Di bredda all a tell him seh, yo, yuh cyaan wear dis and yuh cyaan go. When time mi did deh inna him house, a so mi hear him a talk to him, yuh know. But mi nuh know. Wah yuh think? How it look to yuh? Maybe dem inna something. Hey. Yuh think seh him woulda really deh wid him bredda? What? Gladys come outta family ram family. And di other day, mi go inna market and mi have one friend in deh name Rosie. Mi see Gladys. Dem hurry up put one soap inna him bag name Tight Hole. Right. Who to tell if a nuh it mek Gladys gone wid di whole a mi man dem? So, yuh know wah mi go haffi do? When Gladys nuh go a mi friend, mi go a mi friend by miself when nobody nuh turn up deh and buy di soap weh name Tight Hole. Because mi haffi get back all a mi man dem weh Gladys tek from mi. So, so, Delcita, wah yuh want dat soap deh fi do? Den yuh nuh must know seh one problem deh down yah so mek every man mi got dem gone. So, dat is di secret soap fi get back all a him man dem. Di soap name Tight Hole. Any woman waan keep dem man, dem haffi use di soap name Tight Hole. And mi go buy, cause a it Delcita use and tek weh my man, and mi waan back mi man dem, so mi a go buy Tight Hole soap. Wah gwaan? Yuh nuh hear mi a ask yuh one, wah? Yuh nuh waan talk to mi, yuh never waan mi come a yuh yard. Weh yuh auntie deh weh name Gladys? A mi neighbour, but about one week now mi nuh see her. Mi seh mi go down di road likkle while and hear one piece a story bout Gladys. A so yuh auntie did turn. Mi never know seh yuh auntie deh thief light. Mi nah follow yuh auntie and thief no light. Mi think Gladys deh pay JPS dem light bill. Gladys too thief. Gladys fi stop thief light and pay fi him light bill. So how mi fi deh pay light bill and Gladys nah pay no light? Mi nuh understand. Mi nuh thief light, yuh know. Mi nuh thief light. Gladys a thief. A down di road mi go go hear seh him a thief light. Police a go lock up Gladys. Mi hear seh police a look fi Gladys fi lock her up because yuh suppose to pay yuh light bill. But she a thief light and a your auntie and yuh agree wid her. Di ting is dis. Mi a yuh neighbour, but Yuh see how long yuh tek fi answer? Yuh know seh weh mi a seh a true, dat mean seh wah dem a seh down di road? A reality, a true. Yuh auntie is a puss. Yuh auntie a cat. Delcita, Delcita, listen to mi. Yuh know who yuh a talk to? Yuh think a just fi yuh a siddung and chat and sus wid everybody business? Yuh know, long, stop tell lie. A long time mi nuh see Jasper. Why is it that yuh feel like seh if yuh can come to mi and feel, how yuh feel so comfortable, dat di first ting? Eh? Mi nuh plant peas from morning and yuh come here and a talk all these tings. Mi auntie and neighbour. And mi know seh a yuh a spread rumour pon di street bout mi and Watchy Pums. Yuh! Watchy Pum? Yeah, yuh! Yuh a laugh. It sweet yuh. Mi never, listen mi a seh. Mi never seh yuh nuh watch it. Come outta mi yard. What, alright, what is it yuh come here for? That first thing. Yuh come draw chair neat beside mi like seh mi and yuh plan to have a conversation. Mi never seh yuh a watch di pum. Mi seh yuh deh watch di pum. Nuh tell no lie pon mi. Mi nah watch no pum. Mi nuh need no pum from nobody who claims mi a watch. A mi sister that. Listen to mi a seh. What yuh need fi do? What yuh want? Tell mi what yuh want now. Weh mi want? Come here wait pon a phone call. Weh mi want? Mi nuh want. Why yuh and yuh sister so close? If yuh waan know weh mi come bout fi real, real, real inna real life, mi waan fi know why yuh and yuh sister so close. And everybody have it deh chat how dem see yuh and yuh sister everywhere, and yuh nuh stop hold her up, and yuh nuh waan she go nowhere and this and that. Hold her up. And she cyaan chat to no man. Yuh name deh big outta street seh yuh a watch it pum. Why yuh nuh have a man? What? Why yuh nuh have a man? Yuh know much man mi have, yuh a idiot bwoy. Yuh can count di man dem weh mi have. Eh? Yuh a mad because fi mi auntie tek weh fi yuh man. That's why yuh all cut off yuh ear. Because what? Eh? Yuh stress out. Mi a beg yuh, please, just leave mi right now. Mi nuh know one good peace of mind. Why mi cut off mi ear? Because yuh lose yuh man. Simple as that. Now that a word pon di street fi yuh. Yeah. Yes, so a mi a look? Mi a go get back di whole a di man dem weh mi lose. Because mi can buy tight hole soap. A mi a look, a mi a look. Mi nuh waan yuh. Then, so what yuh a do beside mi now a talk to mi bout all this thing? So di auntie, so di nephew. Mi nuh waan yuh. Yuh and Gladys a crosses. Mi nuh want yuh. Yuh bright, eh? Yuh? Oh. So yuh nuh waan nobody else more than yuh sister? Sorry, nothing. Not a thing. Listen to me. This is not a good time fi talk bout mi sister right now. Mi nah talk bout yuh sister. Do not talk bout mi sister. A think mi think bout her, a mistake mi mek. Yeah, but what yuh a do yesterday? What yuh want? I keep on asking the same question. Yuh sit down beside mi. How much time mi tell yuh seh mi come fi see yuh auntie weh name Gladys? She nuh deh yah. Yuh can go now. So, mi waan talk to yuh sister, mi waan talk to yuh sister. Mi sister nuh deh. Right now, she cyaan tek no phone call. Weh yuh mean? She cyaan tek no phone call. Dat mi mean. Now what is Jesus? Gwaan, gwaan, yuh a go now. Family ram. Can seh anything yuh want. So mi fi live good, yuh know. So mi and yuh fi a, like, go a hotel and stay all two, three night, mi and yuh celebrate wiself and so. A nuh mi and yuh supposed to do dat. Sister, yuh know mi a talk, mi and yuh have dat bond deh. Dat brother and sister bond deh mi a talk. Listen. And next thing, mi nuh want yuh a hide nothing from mi too. Hello, listen. Mi see yuh from weh day yuh a move likkle bit secretive. Mi nuh like dat. A nuh everything yuh a go know. Mi and yuh fi close, man. Look here, remember seh mi a grow, right? I am growing. No, but wi fi still hold dat bond deh like how when mommy and daddy did deh yah, dem teach wi fi stick together. Stick, look here, mi So wi fi stick together. Look here, weh yuh a talk now a nonsense. Yuh cyaan a go over deh so and a do something and yuh nah mek mi know. So mi haffi tell everything weh mi a do, yeah, yuh a wah? Yuh a mi brother, mi and yuh nuh deh. So stop act like seh mi and yuh deh. Mi and yuh do not deh. Guardian till yuh turn 18. Yuh fi tell mi everything weh yuh a go through and wah, wah, wah. Listen, hey, look here. Mi nuh deh pon weh yuh deh pon. Oh, look how mi. Nuh seh nothing to mi, yeah, man. Sometimes I just come up with some sitting. How him come so? Weh yuh a do? But listen to mi, man. Wah happen to yuh? Brittany. Brittany. Mi never mean weh mi. Brittany. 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 Jesus God. Bubbly. Yo, which part yuh deh? Eh? Bwoy, mi deh inna one sticky situation right now. Only yuh alone can help mi right now. Yo, which part yuh seh yuh deh? Eh? Mi nah hear yuh. No, mi a seh mi deh inna a sticky situation and yuh alone can help mi right now. And yuh alone woulda understand da situation right now. Check yuh area. Yuh mi go send yuh mi location and yuh come check mi. Eh? No, mi deh some bomb. Mi just a send yuh location yah forward. Yeah, no, no, yuh know. Alright. Wah gwaan, bro? Wah gwaan, Deja? A what? Yuh serve man already? Yeah, mi a seh, deh already, but mi throat likkle bit, dat good. Oh, man, a real friend, a real friend situation. Seh deh pon yah now. So di bartender deh? Well, she seh she gone use di bathroom now, inna back. But hear mi a seh still. Mi glad seh yuh call mi. Mi understand seh yuh kinda stress dat day deh. I know mi still stress. From morning mi deh yah so a drink, yuh know. Brother, yuh can't. From morning. It just deh inna mi brain, so and mi lock mi eyes, so I eat dat. Yuh haffi understand seh it go happen. Yuh know? So just calm down and ting, but mi nah seh fi do it again, yuh know. Mi never mean fi hurt her, yuh know. Mi never mean fi hurt her. Mi know seh yuh waan shake her, mek she understand. Mi just did waan she understand seh, yo, Ray. Exactly, but hear wah gwaan. A look mi a look out fi her. At di end of di day, we understand wah gwaan. But dat seh nothing nuh too serious happen to her and she nuh really inna no serious state. Yeah, 'cause mi panic when she drop a ground, yuh know. But di good ting about it, dat nothing serious happen to her, and she just lose consciousness and she basically, yuh know, right now she nuh memba certain tings, so don't remind her certain tings, yuh know. No, sir, mi nah tell her nothing. So, as mi seh, nuh bother gwaan like yuh waan change, 'cause mi understand wah yuh a do. Yeah. Yuh understand mi a seh, and stop gwaan like yuh waan drink and turn madman and gamble and dem sitten deh. Mi soon lef yah so, man. Mi just a wait till di bar lock. Mi lef yah so. Yeah, yuh just seh, brother, mi a tell yuh dis. Yuh know wah mi seh, man? Bartender must. It soon lock. Soon, soon, soon lock. Listen, mi a seh. 1 week now, mi nuh see mi sister. 1 week? 1 week now. Mi hear bout da bwoy deh, yuh know, him sharp, yuh know, him better watch him and yuh sister, yuh know. Yo. Yuh can't hold a rum, sir. Yo. When yuh go down deh, just don't hurt she, hurt Michael, yeah? Dat mi a seh, 'cause, brother, mi nuh waan di same ting happen to yuh weh happen to mi. Yuh understand? So, if yuh deh inna anger, tek it out pon Michael. Alright. Just mek yuh sister go home. Yuh understand? Tek yuh word fi it, brother. 'Cause yuh know, yuh done know seh, yeah, man. As I seh, we understand each other. Yeah, man. Big case go before she go, she lef out before. Alright, bro. Yeah. Alright. Yeah. Damn, box yah a thief, man. Yuh subscribe yet? Let mi seh dat, yeah, mi seh dat. Cool. Eh? Remember mi seh dat. Go on, go on. Mi soon lef yah so, man. Mi just a wait till di bar lock. Mi lef yah so. Yeah, mi just seh, bredda, mi a tell yuh. Yuh know wah mi seh, man? But I tell yuh, must. It soon lock, soon, soon, soon lock. Listen, mi a seh. Mi nah go deh wid di whole day still, because mi haffi go sort out something. And mi sister mek some plan fi check dat bwoy deh Michael. Believe mi, mi a seh. Oh, yeah, yuh better go, yuh know, because yuh know what happen, yuh know. Man seh yuh better go, yuh know. Wait, why yuh a come check wid di earth? Eh? No, she a come check yuh. Oh. No. Mi a go seh now, seh, all da bwoy deh Michael, mi nuh see mi sister inna 1 week. Action. Yuh call da bwoy deh Michael. Yuh better go, yuh know. Oh, no, no, no. No, mi a change. Oh, mi nuh fi seh back. No, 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 no. Mi a change di context. Ready? Action. Yeah, man, call da bwoy deh Michael, di same. 1 week now, mi nuh see mi sister. 1 week? 1 week now. Mi hear bout da bwoy deh, yuh know, him sharp, yuh know, yuh better watch him and yuh sister, yuh know. Yo. Gwaan down deh now. Gwaan deh. Mi cyaan do it. Mi cyaan do it. Mi cyaan. I mean, I say I go to go, mi cyaan go again. Buck. Yuh cyaan tell him seh yuh cyaan hold a liquor. Ready and action. Yuh cyaan hold a rum, sir. Yo. When yuh go down deh, just don't hurt she, hurt Michael, yeah? Dat mi a seh, 'cause, bredda, mi nuh want di same ting happen to yuh weh happen to mi. Understand. Yuh understand? Yeah, man. So, if yuh deh inna anger, tek yuh out pon Michael. Alright. Just mek yuh sister go home. Yuh understand? Tek yuh word fi it, bredda. 'Cause yuh know, yuh done know seh, yeah, man. I just seh, we understand each other. Yeah, man. Big case go before she go, she lef out before. Alright, bro. Yeah. Alright. Yeah. Damn, box yah a thief, man. After action, mi box seh. Alright. Action. Yuh see yuh girl, yuh nuh listen, yo. Man, yuh, what kinda ting yuh a do, man? No, a mi sister. So mi cyaan deal wid yuh sister, so I like yuh like her? No, man. Action. Seh dat nuh key. Eh? I nuh seh it fi yuh. Yeah. No. Come back. A she fi ask yuh dat. Eh? Weh yuh key deh? No, mi ask yuh weh yuh key deh. No, mi ask yuh weh yuh key deh. Ready? Ready? And action. It's sad. Come back. Yeah, yeah, yeah. Ready, come on, come on. Ready? Yeah, ready? Ready? And action. Seh dat nuh key. Eh? I nuh seh it fi yuh. Yeah. No, mi cyaan stop, no, mi cyaan. Come on. A she fi ask yuh dat. Eh? Weh yuh key deh? No, mi ask yuh weh yuh key deh. No, no, mi ask yuh weh yuh key deh. Ready? Ready? And action. It's sad. Yeah, yeah, yeah. Ready, come on, come on, come on. A few minutes left for the camera, you know. Yeah, 15? Oh, shit. Yuh need to delete something. Yuh delete something. Go delete dem. Mi nuh know why yuh laugh so much. Well, mi Yeah. The record can. Yeah. So, okay, ready? Action. Yeah. Mi deh, man, mi deh, mi deh, yuh know. Everything good. Everything good, man. But it's like, yeah, Andre, I talk, I show, like, serious. Yeah. When yuh seh serious, what yuh mean? Action, bro. Don't move. Come in, Candy. Yuh haffi change shot, can walk in. Yo, unlike her. Undo her, undo everything weh yuh seh yuh a deal wid. Dat mi a tell yuh. Cause mi nuh trust yuh, cause yuh see friend dem weh yuh par wid, dat is di next ting too. Be a bike and a ride up and a drink rum and a smoke and a roll up wid di pot. Yo, lef mi sister alone. First thing first. Yeah. You see, guys, guys, stop talking. I don't want to Disrespect mi? I want to go. Disrespect mi, yuh know mi? Come again. Come again, have action. Action. It's because we don't want to disrespect you. I like your sister. Let me just. I like your sister. But now you got the first. Yo, yuh hear mi seh? Unlike her, unlove her, delete her. And yuh can't do dat. Yuh seh yuh don't want mi hurt yuh sister and yuh come to this block her. How dat make sense? Dat yuh seh? Suppose I done it, yes. Really, really, really? Yuh block on yuh screen, man. Come seh mi thump yuh. Yuh want dat? No, mi tell yuh, I seh mi thump yuh. Oh, yuh tell her dat? Yeah, I tell yuh, seh mi tell yuh, I seh mi thump yuh. Yuh subscribe yet?